Hola, soy David y hoy aprenderemos vocabulario importante de contabilidad y finanzas. María presentará las palabras en inglés y yo diré la traducción al español. Daniel repetirá la frase en inglés con otro acento y un poco más rápido. Comencemos. Account. Significa cuenta. I opened a new account at the bank. Abrí una nueva cuenta en el banco. I opened a new account at the bank. Abrí una nueva cuenta en el banco. Asset. Significa activo. The company has many valuable assets. La empresa tiene muchos activos valiosos. The company has many valuable assets. La empresa tiene muchos activos valiosos. Liability. Significa pasivo. The liabilities are listed on the balance sheet. Los pasivos están listados en el balance general. The liabilities are listed on the balance sheet. Los pasivos están listados en el balance general. Budget. Significa presupuesto. We need to prepare the budget for next year. Necesitamos preparar el presupuesto para el próximo año. We need to prepare the budget for next year. Necesitamos preparar el presupuesto para el próximo año. Expense. Significa gasto. The travel expenses are very high this month. Los gastos de viaje son muy altos este mes. The travel expenses are very high this month. Los gastos de viaje son muy altos este mes. Invoice. Significa factura. Please send me the invoice by email. Por favor, envíeme la factura por correo electrónico. Please send me the invoice by email. Por favor, envíeme la factura por correo electrónico. Payment. Significa pago. The payment is due on the first of the month. El pago vence el primero del mes. The payment is due on the first of the month. El pago vence el primero del mes. Interest. Significa interés. The interest rate is currently low. La tasa de interés es actualmente baja. The interest rate is currently low. La tasa de interés es actualmente baja. Loan. Significa préstamo. I need to apply for a loan to buy a car. Necesito solicitar un préstamo para comprar un coche. I need to apply for a loan to buy a car. Necesito solicitar un préstamo para comprar un coche. Equity. Significa capital. The company's equity has increased this year. El capital de la empresa ha aumentado este año. The company's equity has increased this year. El capital de la empresa ha aumentado este año. Savings. Significa ahorros. My savings are in a secure account. Mis ahorros están en una cuenta segura. My savings are in a secure account. Mis ahorros están en una cuenta segura. Debit. Significa débito. The amount was debited from my account. El monto fue debitado de mi cuenta. The amount was debited from my account. El monto fue debitado de mi cuenta. Credit. Significa crédito. The bank gave me a credit line for emergencies. El banco me dio una línea de crédito para emergencias. The bank gave me a credit line for emergencies. El banco me dio una línea de crédito para emergencias. Ledger. Significa libro mayor. All transactions are recorded in the ledger. Todas las transacciones se registran en el libro mayor. All transactions are recorded in the ledger. Todas las transacciones se registran en el libro mayor. Audit. Significa auditoría. The company passed the annual audit. La empresa pasó la auditoría anual. The company passed the annual audit. La empresa pasó la auditoría anual. Tax. Significa impuesto. We need to pay our taxes before April 15th. Necesitamos pagar nuestros impuestos antes del 15 de abril. We need to pay our taxes before April 15th. Necesitamos pagar nuestros impuestos antes del 15 de abril. Revenue. Significa ingresos. The revenue has increased this year. Los ingresos han aumentado este año. The revenue has increased this year. Los ingresos han aumentado este año. Profit. Significa beneficio. Our profit margins are improving. Nuestros márgenes de beneficio están mejorando. Our profit margins are improving. Nuestros márgenes de beneficio están mejorando. Cash. Significa efectivo. I prefer to pay with cash. Prefiero pagar en efectivo. I prefer to pay with cash. Prefiero pagar en efectivo.
Statement. Significa estado de cuenta. I need a copy of my bank statement. Necesito una copia de mi estado de cuenta. I need a copy of my bank statement. Necesito una copia de mi estado de cuenta. Fee. Significa tarifa. There is a small fee for this service. Hay una pequeña tarifa por este servicio. There is a small fee for this service. Hay una pequeña tarifa por este servicio. Debt. Significa deuda. He is trying to pay off his debts. Él está tratando de pagar sus deudas. He is trying to pay off his debts. Él está tratando de pagar sus deudas. Transaction. Significa transacción. The transaction was completed successfully. La transacción se completó con éxito. The transaction was completed successfully. La transacción se completó con éxito. Deposit. Significa depósito. I made a deposit at the bank today. Hice un depósito en el banco hoy. I made a deposit at the bank today. Hice un depósito en el banco hoy. Withdraw. Significa retirar. I need to withdraw some cash. Necesito retirar algo de efectivo. I need to withdraw some cash. Necesito retirar algo de efectivo. Capital. Significa capital. We need more capital to expand. Necesitamos más capital para expandirnos. We need more capital to expand. Necesitamos más capital para expandirnos. Payroll. Significa nómina. Payroll is processed every 2 weeks. La nómina se procesa cada 2 semanas. Payroll is processed every 2 weeks. La nómina se procesa cada 2 semanas. Supplier. Significa proveedor. The supplier delivers goods every Monday. El proveedor entrega productos cada lunes. The supplier delivers goods every Monday. El proveedor entrega productos cada lunes. Budget plan. Significa plan de presupuesto. We need to create a budget plan. Necesitamos crear un plan de presupuesto. We need to create a budget plan. Necesitamos crear un plan de presupuesto. Savings account. Significa cuenta de ahorros. I put my money in a savings account. Pongo mi dinero en una cuenta de ahorros. I put my money in a savings account. Pongo mi dinero en una cuenta de ahorros. Financial report. Significa informe financiero. The financial report is ready for review. El informe financiero está listo para revisión. The financial report is ready for review. El informe financiero está listo para revisión. Investment. Significa inversión. This project is a good investment. Este proyecto es una buena inversión. This project is a good investment. Este proyecto es una buena inversión. Bank account. Significa cuenta bancaria. I have 2 bank accounts. Tengo 2 cuentas bancarias. I have 2 bank accounts. Tengo 2 cuentas bancarias. Fin del nivel básico. Continuaremos con el nivel intermedio. Recuerda que puedes pausar el vídeo y preguntar tus dudas en los comentarios. También nos puedes ayudar con un me gusta y si te suscribes al canal. Continuemos con el nivel intermedio. Accounts receivable. Significa cuentas por cobrar. The accounts receivable need to be managed carefully. Las cuentas por cobrar deben gestionarse con cuidado. The accounts receivable need to be managed carefully. Las cuentas por cobrar deben gestionarse con cuidado. Accrual accounting. Significa contabilidad de acumulación. Accrual accounting records expenses when they are incurred. La contabilidad de acumulación registra los gastos cuando se incurren. Accrual accounting records expenses when they are incurred. La contabilidad de acumulación registra los gastos cuando se incurren. Depreciation. Significa depreciación. Depreciation affects the value of assets over time. La depreciación afecta el valor de los activos con el tiempo. Depreciation affects the value of assets over time. La depreciación afecta el valor de los activos con el tiempo. Gross profit. Significa beneficio bruto. The gross profit is calculated before operating expenses. El beneficio bruto se calcula antes de los gastos operativos. The gross profit is calculated before operating expenses. El beneficio bruto se calcula antes de los gastos operativos. Net income. Significa ingreso neto. The net income shows the company's profitability.
El ingreso neto muestra la rentabilidad de la empresa. The net income shows the company's profitability. El ingreso neto muestra la rentabilidad de la empresa. Financial statement. Significa estado financiero. The financial statement includes the balance sheet and income statement. El estado financiero incluye el balance general y el estado de resultados. The financial statement includes the balance sheet and income statement. El estado financiero incluye el balance general y el estado de resultados. Operating expenses. Significa gastos operativos. Operating expenses need to be minimized to increase profit. Los gastos operativos deben minimizarse para aumentar el beneficio. Operating expenses need to be minimized to increase profit. Los gastos operativos deben minimizarse para aumentar el beneficio. Break-even point. Significa punto de equilibrio. The break-even point is when total revenue equals total costs. El punto de equilibrio es cuando los ingresos totales igualan los costos totales. The break-even point is when total revenue equals total costs. El punto de equilibrio es cuando los ingresos totales igualan los costos totales. Overhead costs. Significa costos indirectos. Overhead costs include rent and utilities. Los costos indirectos incluyen el alquiler y los servicios públicos. Overhead costs include rent and utilities. Los costos indirectos incluyen el alquiler y los servicios públicos. Liquidity. Significa liquidez. High liquidity means the company can easily meet its obligations. Alta liquidez significa que la empresa puede cumplir fácilmente con sus obligaciones. High liquidity means the company can easily meet its obligations. Alta liquidez significa que la empresa puede cumplir fácilmente con sus obligaciones. Working capital. Significa capital de trabajo. Working capital is essential for daily operations. El capital de trabajo es esencial para las operaciones diarias. Working capital is essential for daily operations. El capital de trabajo es esencial para las operaciones diarias. Amortization. Significa amortización. Amortization schedules help track loan repayments. Los cronogramas de amortización ayudan a rastrear los pagos de préstamos. Amortization schedules help track loan repayments. Los cronogramas de amortización ayudan a rastrear los pagos de préstamos. Dividend. Significa dividendo. Shareholders receive dividends as part of company profits. Los accionistas reciben dividendos como parte de las ganancias de la empresa. Shareholders receive dividends as part of company profits. Los accionistas reciben dividendos como parte de las ganancias de la empresa. Fiscal year. Significa año fiscal. The fiscal year ends on December 31st. El año fiscal termina el 31 de diciembre. The fiscal year ends on December 31st. El año fiscal termina el 31 de diciembre. Cost of goods sold COGS. Significa costo de los bienes vendidos. The COGS impacts the company's gross profit. El costo de los bienes vendidos impacta el beneficio bruto de la empresa. The COGS impacts the company's gross profit. El costo de los bienes vendidos impacta el beneficio bruto de la empresa. Fixed assets. Significa activos fijos. Fixed assets include buildings and machinery. Los activos fijos incluyen edificios y maquinaria. Fixed assets include buildings and machinery. Los activos fijos incluyen edificios y maquinaria. Variable costs. Significa costos variables. Variable costs change with production levels. Los costos variables cambian con los niveles de producción. Variable costs change with production levels. Los costos variables cambian con los niveles de producción. Interest expense. Significa gasto por intereses. The interest expense reduces net income. El gasto por intereses reduce el ingreso neto. The interest expense reduces net income. El gasto por intereses reduce el ingreso neto. Retained earnings. Significa utilidades retenidas. Retained earnings are reinvested in the company. Las utilidades retenidas se reinvierten en la empresa. Retained earnings are reinvested in the company. Las utilidades retenidas se reinvierten en la empresa. Return on investment ROI. Significa retorno sobre la inversión. ROI helps measure the profitability of an investment.
El ROI ayuda a medir la rentabilidad de una inversión. ROI helps measure the profitability of an investment. El ROI ayuda a medir la rentabilidad de una inversión. Accounts payable. Significa cuentas por pagar. Accounts payable must be managed efficiently. Las cuentas por pagar deben gestionarse eficientemente. Accounts payable must be managed efficiently. Las cuentas por pagar deben gestionarse eficientemente. Prepaid expenses. Significa gastos prepagados. Prepaid expenses are recorded as assets. Los gastos prepagados se registran como activos. Prepaid expenses are recorded as assets. Los gastos prepagados se registran como activos. Income tax. Significa impuesto sobre la renta. The company must file its income tax annually. La empresa debe presentar su impuesto sobre la renta anualmente. The company must file its income tax annually. La empresa debe presentar su impuesto sobre la renta anualmente. Capital expenditure CapEx. Significa gasto de capital. Capital expenditure is used for long-term investments. El gasto de capital se usa para inversiones a largo plazo. Capital expenditure is used for long-term investments. El gasto de capital se usa para inversiones a largo plazo. Financial leverage. Significa apalancamiento financiero. High financial leverage increases risk. Un alto apalancamiento financiero incrementa el riesgo. High financial leverage increases risk. Un alto apalancamiento financiero incrementa el riesgo. Profit and loss statement P&L. Significa estado de pérdidas y ganancias. The P&L statement summarizes revenues and expenses. El estado de pérdidas y ganancias resume los ingresos y gastos. The P&L statement summarizes revenues and expenses. El estado de pérdidas y ganancias resume los ingresos y gastos. Cash reserves. Significa reservas de efectivo. Cash reserves are essential for emergencies. Las reservas de efectivo son esenciales para emergencias. Cash reserves are essential for emergencies. Las reservas de efectivo son esenciales para emergencias. Inventory management. Significa gestión de inventario. Effective inventory management reduces costs. Una gestión de inventario efectiva reduce los costos. Effective inventory management reduces costs. Una gestión de inventario efectiva reduce los costos. Forecasting. Significa pronóstico financiero. Forecasting helps plan future financial strategies. El pronóstico financiero ayuda a planear estrategias futuras. Forecasting helps plan future financial strategies. El pronóstico financiero ayuda a planear estrategias futuras. Tax deduction. Significa deducción fiscal. Tax deductions can reduce taxable income. Las deducciones fiscales pueden reducir el ingreso imponible. Tax deductions can reduce taxable income. Las deducciones fiscales pueden reducir el ingreso imponible. Reconciliation. Significa conciliación. Account reconciliation is done monthly. La conciliación de cuentas se realiza mensualmente. Account reconciliation is done monthly. La conciliación de cuentas se realiza mensualmente. Current liabilities. Significa pasivos corrientes. Current liabilities must be paid within a year. Los pasivos corrientes deben pagarse dentro de un año. Current liabilities must be paid within a year. Los pasivos corrientes deben pagarse dentro de un año. Shareholder equity. Significa capital de los accionistas. Shareholder equity represents the owner's stake. El capital de los accionistas representa la participación de los propietarios. Shareholder equity represents the owner's stake. El capital de los accionistas representa la participación de los propietarios. Fin del nivel intermedio. Continuaremos con el nivel avanzado. Recuerda que puedes pausar el vídeo y preguntar tus dudas en los comentarios. También nos puedes ayudar con un me gusta y si te suscribes al canal. Continuemos con el nivel avanzado. Hedge fund. Significa fondo de cobertura. Hedge funds use complex strategies to maximize returns. Los fondos de cobertura utilizan estrategias complejas para maximizar los rendimientos. Hedge funds use complex strategies to maximize returns. Los fondos de cobertura utilizan estrategias complejas para maximizar los rendimientos. Derivative. Significa derivado.
Derivatives are financial contracts whose value depends on an underlying asset. Los derivados son contratos financieros cuyo valor depende de un activo subyacente. Derivatives are financial contracts whose value depends on an underlying asset. Los derivados son contratos financieros cuyo valor depende de un activo subyacente. Leveraged buyout LBO. Significa compra apalancada. An LBO involves acquiring a company using borrowed funds. Una compra apalancada implica adquirir una empresa utilizando fondos prestados. An LBO involves acquiring a company using borrowed funds. Una compra apalancada implica adquirir una empresa utilizando fondos prestados. Capital gains tax. Significa impuesto sobre las ganancias de capital. The capital gains tax applies to profits from the sale of assets. El impuesto sobre las ganancias de capital se aplica a las ganancias de la venta de activos. The capital gains tax applies to profits from the sale of assets. El impuesto sobre las ganancias de capital se aplica a las ganancias de la venta de activos. Asset-backed securities ABS. Significa valores respaldados por activos. ABS are financial instruments backed by loan payments or receivables. Los valores respaldados por activos son instrumentos financieros respaldados por pagos de préstamos o cuentas por cobrar. ABS are financial instruments backed by loan payments or receivables. Los valores respaldados por activos son instrumentos financieros respaldados por pagos de préstamos o cuentas por cobrar. Earnings before interest and taxes EBIT. Significa ganancias antes de intereses e impuestos. EBIT is used to measure a company's profitability. Las ganancias antes de intereses e impuestos se usan para medir la rentabilidad de una empresa. EBIT is used to measure a company's profitability. Las ganancias antes de intereses e impuestos se usan para medir la rentabilidad de una empresa. EBIT to earnings before interest, taxes, depreciation, and amortization. Significa ganancias antes de intereses, impuestos, depreciación y amortización. EBITDA is a key metric for comparing company performance. El EBITDA es una métrica clave para comparar el rendimiento de las empresas. EBITDA is a key metric for comparing company performance. El EBITDA es una métrica clave para comparar el rendimiento de las empresas. Market capitalization. Significa capitalización de mercado. Market capitalization reflects a company's total market value. La capitalización de mercado refleja el valor total de mercado de una empresa. Market capitalization reflects a company's total market value. La capitalización de mercado refleja el valor total de mercado de una empresa. Initial public offering IPO. Significa oferta pública inicial. The company raised capital through an IPO. La empresa recaudó capital a través de una oferta pública inicial. The company raised capital through an IPO. La empresa recaudó capital a través de una oferta pública inicial. Stock options. Significa opciones sobre acciones. Stock options give employees the right to buy shares at a set price. Las opciones sobre acciones otorgan a los empleados el derecho a comprar acciones a un precio establecido. Stock options give employees the right to buy shares at a set price. Las opciones sobre acciones otorgan a los empleados el derecho a comprar acciones a un precio establecido. Corporate bond. Significa bono corporativo. A corporate bond is issued by a company to raise funds. Un bono corporativo es emitido por una empresa para recaudar fondos. A corporate bond is issued by a company to raise funds. Un bono corporativo es emitido por una empresa para recaudar fondos. Fair value. Significa valor razonable. Fair value represents the price of an asset in an open market. El valor razonable representa el precio de un activo en un mercado abierto. Fair value represents the price of an asset in an open market. El valor razonable representa el precio de un activo en un mercado abierto. Risk management. Significa gestión de riesgos. Risk management helps protect a company's financial health. La gestión de riesgos ayuda a proteger la salud financiera de una empresa. Risk management helps protect a company's financial health. La gestión de riesgos ayuda a proteger la salud financiera de una empresa.